School along nangli best memory kopi lo? School farewell ahut. Farewell ahut. Nelitum farewell arni ereng soprui. La lockdown ahut nangli kopisi klem-iklo? Lockdown ahut, lockdown neliphan ke ale do-ikpiklo. Oh. Athema kaike hem do apor avepo, kacharlidun longle, jat longle do-o hem ta. Neli pei abang ke pirthak ahin nathu abang ke penang an kethek do. Lasi la non sek abang ke neli ta pirthak ahin nathu chepan, vankok, pini kamplak lahai hui kethak abang penang an charlidun longlo, klem longlo, lapen ako embroidery ahin nathu ta, neli pei nephan penang an nangthanlo. Lasi penang an charlidun longlo lahai loksi. Oh, mepiklo. Oh, komatne si lockdown esek nangthang kam apot pirthak charli rongnoi patong nang eton ma patong nangli ning kehang pensi kacharli. Ne labang ke neli methang ning hang pensi charli he. Oh. Ha bihek ahut pen ta, neli pei atum lapu therang thaklo te hedi. Neli abang bondun ling, bondun ling ta pu mane kelangdun dun do do. Ning kehangdun ong-onglo kethak kangtungtung he. Kalang, kalang. Tame chiphodundedetpo ke thakdun longlede ti pei atum abang nangchekpo ke. Parong rojui arta ahut, school life ahut. School dunselet pen hem ke pini ke school ave pu kethan pachobei dei ma? Lason abang ke ave ke bela. Kalang, kalang. Tangte, marksheet, lama exam result klanglo pulo tangte, mark komhek pen hem sor aning thihak na pen marksheet lason result sheet kapatu dei lo ma? Dolo, dolo. Neli ning dolang. HS first year aningkan ahut abang, exam neli me-o-edet jalo he. Kalang. Amat result kipi pu ke pei atum ke chinilo he. Kalang. Sitame hala marksheet abang nanghang jalo, amat laso ahut abang neli patu-ik joi theklongle ma. Theklongle ma patu-ik joi. Patu joilo. Kalang. Ako son to longlok ne aphi ke tam cholongset he. Tam longset. Hala neli pei abang ke ekdom sari otanpo. Vangoi, vangoi pu he. Lason nangliphan nangkehang dolo ma? Dolo. Bihek ahut ke borjat pik tho neli ta. Oh, wow. La. Anar je keme abang ta borjat. Neliphan ke neli mane bang ahem kedam ong-ong si hedi. Anerlo pupe ajo pupe ta hedi. Ekdom ke kachong hure re tho ne bang. Kalang. Anke la ne vam nong lason khiring ring dodo ma didi osomar aphan le kokok he. Nangkok-olo nephan ke anta me chitum pon hetpo ko karli pon he bang ke. Arki dolote. Oh. Lasi ne bang ke longpo. Kalang lo lasi chitum pon hetpo tuk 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 kat ponji. Ako, halo dak anke judam lote anke ne pei atum bang ke anke ekdom sari nangrung ham pon karplung ji kam ekdom ho. La, au. Sari rung ham si vangoi puji ke nangkangji ta di. Vanghai he la, lason ke. Plung, plung, plung ke adung an lelote. Mane chocolate, biscuit setame. Laso ke ilitum bihek ahut ke ekdom pensi rok teme ta di. Kalang, kecho hormu kalang. Kapangkep dodo ma? Kepangkep bang ke kali setame la pocket thulai thulai an dodo. Oh, wow. Kalang di. La school kedun ahut pat neli nangchethan-ikpo. Chana nening kehang onglo. Netum a-school canteen along 2 rupees pen po lason packet jorjor de. Laso chana bang la class period ahut hedi ekdom pocket alo skirt pocket alo thap. Opo mati di. Mu imu, mu imu lo chuphin ponji. Laso achana pon bi opo mati di. Nete atum bang ke mo la skirt hai chok ponlo teng ke thulai thulai an long long. School along nangli best memory kopi lo? School along best memory ke farewell ahut. Farewell ahut. Nelitum farewell arni ereng soprui. Farewell arni si? Ereng solo. Kopi boring ne? Kechokche bang ke bang he, netum classmate atum lo. Netum aphan nangpulo, chocolate bang osomar atum aphan mane puron tekang kang mati di nelitum he. Anke ha athak si, an damsi, adhek a-students atum abang ke hedi hadak mes chocolate nangpangjar do. Amat bang ke koson teacher atum bang biang ko bang ke hala adhek osomar atum bang ke class pen hong nangchon-etlo. Anke lahai chocolate pot nangchuhum long nang teacher atum theklong loklo. Dak lo anke sop aphan ta hall along nanghanglo, iri along bot, bot, bot lo. Inut kechokche along kadokave. Along kadokave reng sodun pruilo. Har ek friends kamina hotai. Kalang lo. Nangliphan, nangli phone along tame, nani hithi kedun ahut tame, konane program along tame, je risomar atum compliment. Ton nangli kachingsam comments kelong dorik lo ma? Obviously dovekpo, tame nangli best comments kachelong kolobangso ahut? Labang ke neli la Miss Karbi Anglong kedun ajolo. Miss Karbi Anglong. La last round ahut bang ke chelon chet ta hoso ta nai pu he. Oh, wow. Anke do la audience ahin athu pen bang nangkehang dun hedi. Amat confidence ta nang boost dun chet la laso bang. Oh, pu golden color. Golden color. Oh, silver color kelang me. Pu bang do laso tu ke di kangnek alum bat chet ma ning chingsam he. Labang mati ning do-elo. puthot karju lang. Lata lake nelitum la Fun with Manoj Ingti along abang lahai ke mane fixed question lo. Okay. Si nangli ta crush do-ik ma? Crush do. Crush do. Crush do ke do. Crush do, wow. Tame do do mati di. Mention haihe. Mention longle, mention haihe pi do mati. Nangli than-ik long? Pata nahi kya hoga po. Thanthe lang. Chinine bo? Chinine. Oh, wow. Nangli mobile along number ko-an do-ik lo? Contacts ke lake, Kalang. Around 450 bak do. Oh, wow. Lanat. Kalang, kalang. Aje keme atum along abang ke number abang ke, obviously ke-ong abang ke dopo. Adap thur ahut lo pulo tangte, mek prang det pangsta thalang, sangchet lang pu dodo. 10 minutes pu thurthe re kiti. Nangli ta lapuson dodo ma? Ai, lake dolo, kaita arni abang ateng lo. Kalang. Nepo abang nang-ingthurpo nephan. Nepo abang thurdapik mati di. Alangli ithur ahut si thurdun nangpo, baji phli along nang-ingthurpo. Ne abang ke, amba thalang. Apor ali lang, mo kon chami jang chulo ti, son lo jo. Nangli ho la rong ro kijui ahut kolobangso akapathu si nangli ning kangsam kenai la? Chepatu chiri. Chepatu chiri, wow. Chepatu chiri. Kalang, kalang. Lapen longle an han gitu. Longle an han. Lato ke favorite lo. Hala, para ke, hala phak ok han abang ke duk, duk, duk pa. Oh, api. Duk, duk, duk pa api kalang lo. Kalang, kalang, kalang. Hala pen poisa dukan ta kebi bi do mati di la. Thengpi arvo hai lo netum. Bongnai arvo. Bongnai arvo kalang lo la. Tangte khaipi, nangliphan choropik lo nelitum Fun with Manoj Ingti along corona avur keso ahut pusitame nanglitum aphan apor nangchipidun thek apot nangliphan suri suri kardom pajir-ik lo, nelitum ning sam-ikpik lo nangliphan kardom. Choropik lo neliphan ta, labangso apor, mate lapuson apor, neliphan nangkepipon apot, lapen kadokave arat aphan sitame neli ahin pen choningri kangtung ke lapulo. Fun with Manoj Ingti aphan subscribe-ik vek non, lapen like, comment, share abang tengne-ik ri non, lapen halaso tingting ta theng-ik kling non. Akimi a-video, nanglitum along nangkeleji aphan. Thank you. Kardom.